Gokwana ase omoyega oyio rituko ria rero, Machogu nigo chingaki echi asingerire gokwanera okogania kw'ogotwara omorembe ase ekaunti ya Kisii erio korwania na gosiria chisegi na ogotiruganigwa kw'omorembe, egento gegotebania nonye namagenderero. Ensineko ya gokwana onge getaiyo. Imoremete ng'a abamura ntora? Imoremete ng'a ntorenge ensinyo? Imoremete? Mimi niwaambie kitu moja, tuwache mchezo. Leo hivi tukiongea lazima tuweke amani katika Kisii County yetu. Chingaki echi echio nigo boigo aboria kobwatesigwa ase eganga yaye y'omwaka ogocha. Boigo oboria omogusii kobwatesia Doctor Fred Matiang'i ng'a naboigo yabekwa chinguru nabarai bande. Inche nkoriginde ekero kia Nyaribari Church ki'obochumbe. We know where we have come from as a society, buna omonyaribari, iga iga Nyaribari gati gati, ntomanyete ase twarure. Monto takorwa ororo atosoyie engoro. Amasabo a Dominic, omong'aka omwabo iga iga, bang'ina atigire iga bamwabo, intwe ntomanyete ng'aki togochia gokomboa Nyaribari. Inche buna Birundu neofire ende ekeombe ekemo ki'omosike Fred Okeng'o Matiang'i. Gaki 2027 obasoroire momoe ki ekura yang'o yaino? Birundu ase ensemo yaye nigo boigo akwanire okogania kw'ogokinigwa gw'esecta y'obochenu. Boigo boria omogusi gocha amo na gokwana neriogi erimo, na mono chingaki echi iga toroche ase obochori obonene bw'omwaka ogocha bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Hii hospitali dispensary ya Nyamagwa imeanguka, imekaa hivo, haina madawa, hakuna anything inaendelea. Akuje mweke budget kidogo, muname, murename hiyo dispensary Dominic Kerecha. Hiyo ni ya kwanza. Nyakebako dispensary hapa chini Mheshimiwa Tony alijenga, imeisha, imemaliziwa kila kitu, ni kupaka tu rangi na kuleta dawa. Hiyo Bwana Obebo, Your Excellency, ongelesha First Lady and the Governor and the Speaker ako hapa, weka budget, paka rangi peke yake, weka machine, huyu mzee aweze kupata dawa hapa karibu. Ya tatu, sisi hatuna vita. Jamii ya Mkisii imeamua tuko ka safari moja, lakini kama hata jamii ya Mkisii tumeamua na tumejua direction yetu sisi hata wale wengine wanaongea tuko nini, tuko wapi, tuko wapi, sisi tuko direction moja etobwate omwana oito mwana tosigete mwana otokonyire ense yaito yonsi pi 2027 mogosita botatageti kworokigwa amatemo ande na amatemo achi agochi gokora naende gingokora mogosinywa gokora igo nagotebirie omwana omonene obebo omwaka oyomo bwoka otigarete next year your excellence Ezekiel Ombaki Machogu Your Excellency wewe ndio tunaenda kupigia gavana hapa Nyaribari. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korega ase ebunge ya Nyaribari Church ase ekaunti ya Kisii, riterane ngorokwo Daniel Ontiri.